Herru, ég vil bara byrja okkur byrja á því að byrja okkur góðan daginn og velkominn á fjárfestikynningu Vís annan ársfjórðung 2019. Nú það fyrst frá að segja að ársfjórðungurinn var góður og umfram okkar væntingar. Hagnaður tímabilsins var 600 milljónum umfram það sem við okkar spá. Tryggingareksturinn mjög sterkur og þessi ársfjórðungur í fjárfestingum sá besti frá skráningu. Nú okkur hefur verið tíðrætt stafrænu vegferðun okkar og þetta snýr ekki bara því að búa til eitthvað stafrænt heldur að innleiða eitthvað og gera eitthvað sem að viðskiptavinir nota og það skila sér í ávinningi til framtíðar í hagkvæmni og rekstrarkostnaði og við höfum séð frábæra móttökur á þessum lausnum sem við höfum komið með og til að mynda eru 60% aukning í innskráningu á Mittvís og þannig að við erum að sjá að viðskiptavinir eru að nota þetta sem grunnurinn að því að þetta virki. Nú, vegferð okkar skýr og við leggjum mikið upp úr því að upplýsa markað og hluthafa það hvað við erum að gera. Við byggjum þetta á skýri stefnu til dæmis fjármagnsskipan, framtíðarsýn og annað. Við erum að umbreyta hefðbundnu tryggingafélagi og það verkefni sem tekur tíma og við erum í miðri á með þetta en við höfum skýr markmið til lengri tíma og ég ætla að fara aðeins yfir það á eftir hvernig við sjáum fyrir okkur 2022. Nú eins og ég sagði áðan þá var þessi ársfjórðungur einkar góður og allar tölur mjög sterkar, hagnaðurinn 1250 milljónir, samsetta hlutfalli í takt við áætlanir 96%, þar sem eigin fjár 8,7, gjaldhlutfall 1,56, mjög sterkur mánuður, svo besti frá skráningu og betri en fyrsti ársfjórðungur sem var líka mjög góður, þannig að tveir ársfjórðungar mjög sterkir í röð, sem að lita nátt að hagnað og tölur fyrstu sex mánuðina, þar sem samsetta hlutfalli 99,1%, hagnaður 2,2 tæplega, arðsemi eigin fjár 15%. Horfandi til rekstrarreikningsins, þá sjáum við að iðgjöldin að hækka, þarna eigin iðgjöld að hækka 4% yfir 6 mánuðina, 3% yfir þennan ársfjórðung. Minni vöxtur iðgjalda heldur en á sama tímabil í fyrra, sem í takt við okkar væntingar. Hluti endurinngjalda hækkar minna en okkar eigin iðgjöld. Fjárfestingar tekjur mjög sterkar og langt umfram væntingar. Tjón tímabilsins lægri og munar það miklu að á sama ársfjórðungi í fyrra voru tvö stór brunatjón sem að við höfum áður rætt rekstrarkostnaðurinn í takt við okkar áætlanir og fjárfestingar og hagnaður ársins hérna 1256 milljónir og samstæða hlutfallið eins og áðan kom fram 96%. Nú, iðgjöldin eins og komin á áðan hafa hækkað og þau hækka minna en á sama tímabili í fyrra sem eru í takt við það sem við höfum væntingar Við höfum verið að fara dálítið í gegnum okkar portfólió og við höfum til dæmis sagt frá því að það voru ákveðin svona breytingar í ákveðinu tegum trygginga eins og bílaleigum og fasteignafélögum. Síðan var Landsbankinn fór frá okkur til Varðar núna í vor. Þannig að þetta svona taktu okkar væntingar og hérna er að raungerast. En vöxturinn þarna í öllum þessum greinum, ökutækjatryggingum, eigendatækjatryggingum og við erum bara nokkuð sátt við þessa þróun. Mér langar að gera aðeins umtalsefni þessa skýrtuna þróun vísitöluna. Tilgangur okkar með þessar mynd var alltaf að sýna magnið í kerfinu hjá okkur. Þegar maður horfði tilbaka þá hef ég einhvern veginn verið að á hverju fundu verið að útskýra eitthvað kringum þessa mynd. Það stundum hopp svona breytingar upp eða niður, oft háðar ársfjórðungum. Það þegar að aðilar með mörg skiptin eins og bílaleigur eða fasteignafélög kom inn eða fara út, þá droppar þetta eða fer upp og eins og núna til dæmis í vor þegar að Landsbanki fer út með eitt skiptin mjög mikið iðgjöld og mjög mikið umfang. Þannig að myndir sem maður þarf alltaf að útskýra yfir einhvern veginn ekki alveg góða myndir, þannig að við erum að hugsa hvernig getur nálgast þetta á annan máta og ekkert ólíklegt að þetta sé síðasta skipti sem þessi myndir hér, við hugsum hvernig við getum nálgast þetta á annan máta. Og ef þið hafið einhverjar hugmyndir eða vil ég segja okkur eitthvað sem ykkur finnst hvað þetta var, þá var það bara mjög fróðlegt. En iðgjöldin að vaxa í takt við áætlanir og þéttur vöxtur þar þó hann sé minni en á sama tími fyrra. Nú, tjónakostnaðurinn er töluvert lægri heldur á sama tími fyrra, enda eins og sagði þá hann voru við
með tvö stór brunatjón 2018. Skaðatryggingareksturinn mjög sterkur. Líftryggingarnar eru töluvert verri afkomu heldur en sama tími fyrra. En það verður hafa það í huga að árið fyrra var eitt besta ár líftryggingafélagsins frá upphafi. Og það þannig að núna á þessu ári um 200 milljónum meiri tjón í líftryggingafélaginu heldur á sama tími fyrra. En enga síður ekki meira en það sem við höfum áður séð. Þannig að þetta innan þeirra marka, en þetta klárlega bara rekstur sem dálítið sveiflukenndur, en í grunninn hefur þetta og þetta skila því þeim ávinningi sem að væntingar eru en þetta ár töluvert verra heldur en árið fyrra. Erlendu endringarnar að koma tilbaka eins og ég hafði og við höfum væntingar Það þó ljóst að svona árið 2019 mun vera litað af mjög þungum tjónaárum 2018 og 17 og það datt aðeins inn á fyrsta ársfjörðung þessa árs eins og við sáum síðast en þetta að koma tilbaka en þetta mun vera litað af slæmi árið 2018. Nú þróunin í hlutföllunum fróðlegt að horfa til núna, sérstaklega þegar við sjáum að tjón tilkynnt yfir 50 milljónir sem voru mjög há á síðasta ári. Við erum þó með þrjú tjón á þessu tímabili sem eru við 50 milljónir, meðal annars Seljaskóla sem að var kveikt í hérna á fjórðungnum og við tryggjum eignir Reykjavíkurborgar. Nú við sjáum þarna líka að vaxtabreytingin tilgreinu sérstaklega við áður farið yfir að í lækkandi vaxta umhverfi þar sem við erum að núvirðis reikna vátrygginga og tjóna skuldina að þá erum við að gjaldfæra mismuninn hvað þessa núvirðingu varðar og það sem nemur 3,5% á þessum ársfjórðungi munurinn á núna og í fyrra og þetta í rauninni fyrstu 6 mánuðum þetta tölur sem að komnar upp í 250 til 300 milljónir sem í rauninni tjónin að vestna vegna lækkun vaxta en að sjálfsögðu það eðlilegt eins og við fórum yfir síðast því að þetta náttúrulega grunnurinn af því að vaxta tekjurnar eru svona góðar á þessum tímabili. En það rétt að hafa í huga að hvernig þessar vaxtabreytingar og hvaða áhrif það hefur á tjón og skuld, tjónshlutfall og þar með samsett hlutfalli. Horfandi á afkomu greinanna, borið saman við fjórðunginn í fyrra, þá þetta í rauninni allir allar greinar að gera betur og skaðatryggingar sér í lagi mjög sterkar. Það eru líftryggingarnar sem eru verri en á sama tími fyrra. En eins og sagði áðan, afkoma þeirra er þó í takt við það sem við höfum áður séð en töluvert verra en á sama tíma. Fjármálareksturinn mjög sterkur á tímabilinu og hagnaður hann 1400 milljónir rúmlega. Skipting hagnaður eftir starfsemi. Gaman að sjá það áfram að súlurnar eru þarna fyrir ofan og það okkar markmið að fjármála starfsemin og vátryggingar starfsmenn séu bæði að skila jákvæðar afkomu. Nú horfandi á samsetta hlutfallið síðustu 12 mánuði rekstrarkostnaðinn og þróun fjórðunga þá sjáum við að þetta níundi ársfjórðungur í röð sem við erum með samsetta hlutfallið rolling 12 mánuða samsetta hlutfallið undir 100% sem ánægjulegt og í takt við það sem við erum að vinna að. Rekstrarkostnaðurinn í samræmi við okkar áætlanir og okkar fjárfestingar og þróun fjórðungana sjáum við hérna og það kannski helst að benda hér á að ég kem að því betur á eftir í afkomuspáni að í þriðja ársfjórðungi á þessu ári höfum við hækkað súluna töluvert hvað varðar samsetta hlutfallið og sérilega þá og tjónahlutfallið sem í takt við þar upplýsingar sem við höfum í dag og tengjast einna helst brunanum í Hafnarfirði sem að við höfum áður sagt frá að við eigum stóra þátt í. Tjónið þar mun reyna væntanlega okkar endurtryggja samninga og þeir eru hámarkaðir eins og fram hefur komið áður í 300 milljónum. Þannig að við hækkum samsetta hlutfallið væntingar okkar fyrir þennan ársfjórðung og það er ein svona helstu breytingarnar í þessari mynd. Nú efnahagsreikningurinn þannig lagað lítið að frétta milli fjórðunga. Við fórum yfir helstu breytingarnar frá áramótum síðast sem kom meðal annars út af húsaleigu skuldbindingu og húsaleigu réttindum. En fróðlegt að sjá þróun eiginfjárhlutfallinu, bæði punktstöðu en líka þróun hvernig þetta meðaltali síðustu 12 mánuða og sem í takt við okkar vegferð og stefnu fjármagnsskipan félagsins. Nú
fjárfestingatekjurnar eru sterkar, 1434 milljónir. Þetta kemur þétt úr öllum eignaflokkum. Það aðeins þarna önnur hlutabréf sem eru mínus einhver breyting á fasteignasjóðum. En almennt og yfirleitt erum að færa okkur úr svona létt úr ríkisbréfum í önnur skuldabréf. Og ávöxtun tímabilsins mjög góð, 4,2% var 4,1% kringum 4,1% á fyrsta ársfjórðungi. Samtals ávöxtun frá áramótum 8,2% vel umfram okkar væntingar. Helstu breytingarnar og stað á þessum tíu stærstu hefur kannski ekki mikið breyst, en þó kemur þarna inn ríkisbréf þarna 31 kemur þarna nýr inn á topp 10. Aðeins vera lengi þarna í ríkisbréfunum, en almennt erum við að horfa til þess að sömu strategíu höfum verið með, fókus er á óverðtryggð ríkisbréf. Á móti eigið fé höfum minkað hluta okkar í Kviku, minkað þar með samþjöppunaráttuna líka, aðrar hreyfingar eru ekki miklar. Gjaldþrotshlutfall okkar vex í takt við hagnaðinn og annað þarna er svona byggt upp af hérna endur hérna kaupunum sem við settum í gang og við tekið tillit til þeirra. Gjaldþrotskrafan hækkar aðeins vegna markaðsáhættu og er fyrst og fremst vegna þess að markaðsvirði hefur aukist. Líka svo kallað symmetric adjustment sem er svona álag ofan á þessi hérna útreikninga. Hefur líka aðeins hækkað þegar gengið hækkar svona mikið. Og vátryggingaráhættan hefur minnkað aðeins bara í takt við svona seasonal breytingar. Og og tengist fyrst og fremst iðgjaldaskuld. Þannig að það er þannig laga lítið að frétta hér nema það að gjaldþols hlutfallið okkar hækkar og er 1,56 og tengist fyrst og fremst hækkun hagnaðar. Nú hér er lítið þannig lagað að frétta. Við erum þó búin að hækka þarna upp í 11,6% hversu mikið prósenta virði við höfum greitt út á þessu ári. Það er hækkun vegna þessa, vegna endurkaupana sem við settum í gang og eru lokið núna. En aðra breytingar eru óverulegar þessara mynd. Nú, aðeins stafrænu vegferðin okkar. Þetta er vegferð sem við, eins og sagði okkur, hefur tíðrætt skiptir okkur máli og við ætlum að nota tækifæri hérna á örstuttum tíma að biðja Guðný Helgu, framkvæmdastjóra stafrænna þróunar, að koma og segja okkur aðeins um þetta. Hún er betri í því en ég. Gjör svo vel. Takk. Komið sæl. Ég ætla í stuttu máli að fara yfir stafrænu verkefnin okkar og hvernig við erum að keyra þau verkefni áfram. Og líka gefa ykkur smá innsýn inn í hvernig þetta er svo gangallt hjá okkur. Fyrir svona einu og hálfu ári rúmlega, þá settum við að stað eins konar stafræna umbreytingavél í VÍS. Hún byggir á ákveðinni aðferðafræði sem við sjáum hérna í nokkrum myndum og orðum. En í stuttu máli að þá erum við að leita til starfsfólks að koma inn í teimi til okkar í 100% starf á verkefnatímanum og fara úr sínum fyrir störfum á meðan. Þar sitja þau með forriturum og hönnuðum. Þau fá til þess ákveðin tímaramma til að leysa verkefni sem að felst í því að endurhanna ákveðin feril. Í þessu öllu að þá er viðskiptavinurinn algjörlega í forgrunni. Og við byrjum í rauninni strax bara í fyrstu vikunni að spyrja spurninga hvaða þarfir viðskiptavinurinn hefur, erum við að mæta þeim þörfum og hvernig er upplifunin hans. Við erum ekki bara að spyrja okkur að þessu, við förum út og spyrjum viðskiptavinni. Og við höldum þeim í rauninni mjög nærri okkur allt verkefna tímabilið. Og lengdin á verkefninu náttúrulega fer eftir bara hversu mikið umfang er á hverjum tíma. Við höfum bara algjörlega ofur trú á þessari aðferðafræði. Við sjáum að hún að virka, við erum fljót að koma með nýjungar og við erum að sjá að viðskiptavinir eru að nýta þær lausnir sem við erum að setja út. Á þessu rúma einu og hálfa ári höfum við unnið að fjölmörgum verkefnum. Við höfum til dæmis gert viðskiptavinum okkar kleift að tilkynna öll tjóna á netinu. Við höfum gert þeim líka kleift að koma í viðskipti við okkur rafrænt.
og það bara ágætt að rifja upp að fyrir stutt síðan tók það meðaltali 24 daga. Það ekki reyndin lengur í dag. Við höfum líka gert allar umsóknir persónutryggingar rafrænar og svo eins og Helgi kynnti hérna í fyrsta ársfjórðungi að þá settum við í lofti nýtt mittvís þar sem að við erum að nýta nýja tækni sem að eykur vinnsluhraða til muna. Við erum að breytum útliti, við erum að setja gögn fram á annan hátt og auka aðgerðir og flýtinappa og svo framvegis. Og gaman að segja til dæmis frá því verkefni þá unnum við þetta mjög náið með viðskiptavinum og beindum þá sjónum sérstaklega fyrirtækjum sem að hafa þetta aðra þarfir heldur en einstaklingar. Og bara þeir hérna gá okkur stöðu og endurgjöf í rauninni allt hönnunarferli sem að reyndist alveg mjög dýrmætt. Það sem að hefur verið svo ánægilegast í þessu öllu einmitt að sjá móttökur viðskiptavina við þessu. Og það sem að afir ári eins og Helgi sagði áðan þá er 60% aukning milli ára í innskráningum á mittvís. Við sjáum í dag að tæplega 40% af öllum tjónstilkynningum eru rafrænar. Og það eru auðvitað þannig að það eru vissar tjónstilkynningar sem eru betur til þess fallnar að vera rafrænar. Og í þeim flokkum eins og til dæmis í ferðatjónum sjáum við að nær öll ferðatjón eru tilkynnt rafrænt í dag. Það eru 80-90% og innbúskaskó eru þannig tjón. Þessum rafrænum tjónstilkynningum er tæpur helmingur sem að kemur inn utan opnunartíma. Þannig að við teljum okkur algjörlega að vera svara þörf sem hefur greinilega verið til staðar þarna að gera viðskiptavinum okkar klift að þjónusta sig sjálfur. Við erum hverginari hætt, það eru mörg verkefni í pípunum og ég hlakka mikið til að segja ykkur betur frá því þegar að það eru tímabært. Takk. Það var ekki besta. Gjörs vel. Herra, takk fyrir þetta, Gunni. Komandi þá af næstu ársfjórðungum og afkomu spá. Það er rétt að fara kannski yfir svona þetta hvernig þetta þróun hefur verið á árinu. Fyrsta afkomu spán sem við settum fram í uppávars hljóðu upp á afkomu ársins að væri 2,4 milljarðar rúmlega. Eftir fyrsta ársfjórðung sem var engar góður hækkuðu þetta í 2,9 milljarðar rúmlega. Þegar að annar ársfjórðungur kláraðist og við horfðum til niðurstöðana þar og spá okkar út árið að þá hækkuðum við okkar afkomuspá í 3,3 milljarða. Í dag stöndum við hér og erum að gera mat fyrir árið byggt á þeim staðrendu sem fyrir liggja í dag og það er kannski helst að telja brunatjónið þarna í Hafnarfirði. Og líka hvernig markaðirnar hafa svona verið hægari heldur en svona við höfum gert ráð fyrir. Þannig að við erum með núna afkomuspá fyrir ára 2019 upp á 3 milljarða og 6 milljónir. Breytingarnar eru kannski, það breytist aðeins þarna kostnahlutvallið hækkar aðeins, en það fyrst og fremst vegna þess að við erum hófærari í væntingum okkur um iðgjaldsvöxt. Þannig að prósentulega hækka krónutalan aðeins þarna í fjórðungnum, en inn á 2020 erum við að horfa til þess að við förum smátt og smátt að vinna okkur inn þær fjárfestingar sem við erum fjárfest í núna og þær fara að skila þeim ávinningi sem að við höfum væntingar um. Og horfandi fram á við og lengra að þá erum við búin að setja okkur mjög metnaðarfull og góð markmið það og skýr hvað við ætlum að gera í okkar rekstri. Og við höfum lagt okkur límis og sáðan það að upplýsa markaðinn og hlutaf það, hvert við erum að fara og hvað við erum að gera og hvernig við erum að gera það. Samsetta hlutfallið erum við að horfa til að fara í undir 95% og við sjáum þó að hlutinni breytast mjög hratt, eins og við sáum í júlimánuði, þá erum við að sjá trend þanga sem við viljum sjá hana. Og þetta gerist ekki á einu degi, þetta gerist ekki hérna á einu mánuði, en þetta gerist smátt og smátt, þétt og þétt. Eiginfjör hlutfallið höfum við skýra sín og stefnum og þar erum við að vinna að því sem við höfum sagt og allt á þetta gagnvart hlutum að skýla sér í aukinni arðsemi sem eiginfjár. Og markmiðin okkar 2020 eru að vera komið þétt undir 95%.
það þýði það að kostnaðarhlutfallið í okkar huga verði í kringum og undir 19%. Eiginfjárhlutfallið horfum við til að sé 25-28% og þetta á að skila sér til hluthafa í arðsemi eiginfjár upp á 15%. Þetta okkar verkefni í dag að koma okkur þétt þarna og þetta okkar vegferð og að þessum miðu við allir okkar vinnu. Þetta var yfirferð mín og okkar og ég ætla að gefa orðulaust fyrir spurningar. Þú heitir Stefán Broddi Guðjónsson. Reyndar Arion banka. Það gaman að fá tækifæri til að byrja. Og hérna mér langaði að spyrja og þá aðeins út í framtíðina. Og þar væntingar sem þið hafið þá arðsemi eiginfjár og ef við horfum bara til dæmis á horfum til 2022. Í ljósi eignamarkaði þá sýn ykkar á eignamarkaði og hvort þið telja að þurfa að breyta eitthvað ykkar fjárfestingarstefnu miðað við hvar ávöxtunarkrafan liggur núna og miðað við þær væntingar samsett hlutu öllum 95% og það og í raun og veru hvar ávöxtunarkrafa á skuldabréfamarkaði liggur í dag og í ljósi þá stefnu félagsins líka það að vera mjög þungt í skuldabréfum. Og þetta þetta til styttri tíma og þetta til lengri tíma og þegar við horfum til lengri tíma þá það þættir af nokkru og arðsemi eiginfjár næst ekki bara með því að lækka hérna eiginfjár hlutfalli til dæmis. Þetta lítur að því að vátryggingar rekstur sé að skila því sem þarf og til þess að ná þessu öllu saman þarf þetta allt aldrei að passa saman. Vátryggingar rekstur þarf að skila að minnstu að vera í 95% þá getum við farið með eiginfjár hlutfallið á þennan stað sem við erum horfa til og það gerist ekki á einum degi eða einum mánuði eða einum ársfjórðungi og þetta þarf alltaf að stilla sig saman. Þannig að þetta þessi vegferð og ég veit ekki alveg hvort ég sé að svara spurningunni inn í nákvæmlega varðandi hérna aðra væntingar en svo þetta bara þurfa að fikra okkur í þessa átt og það ekki gott að taka einhver stór skref á stuttum tíma heldur þetta bara lítið skref sem við þurfum að meta á hverjum tíma við séum farið rétt átt. En markmið okkur skýrt þá skilast þér arðsemi eigin fjár. Við getum minkað eigin fjár í félaginu ef arðsemi að tryggingunum meir eins og hún En svo þýðir það líka með tilliti til fjárfestinga og þá náttúrulega erum við daldið römmuð inn af reglunum gjaldþolshlutfall og hvernig mismunandi eignir skila sér inn að við verðum að vera með minni áhættutöku í eignasafninu þegar eigin fjár minkar en það þýðir líka þá að hagnaður þarf að koma meira frá tryggingarekstrinum. Þannig að þetta bara vegferð og við erum bara fikur okkur í ykkur átt, staðan okkur svona í dag og svo fikur okkur í rétt átt. Ég veit ekki alveg hvort að ég svaraði spurninginni, Stefán, en þetta þessi vegferð og það ekkit quick fix í því, sko. Þetta þarf alltaf að spila saman. Við viljum, bara til að segja það aftur, það bara okkar trú að félag eins og vís rekur sig best með því að fókus á tryggingarnar, stutt af solid og þéttum hérna, fjárfestingum og það okkar kjarnaskilaboð til hluthafa og markaðar og þangað að stefna. Þetta hefur verið fram til þessa trend á íslensku markaði að tryggingarnar hafa verið að skila ekki ásættanlegri niðurstöðu í ljósi þess að mikið eigið fé hefur verið í félögunum og hagnaður hefur verið drifin áfram af fjárfestingum. Þetta bara tveir skólar og okkar skóli eins og við lístum. Herðu, ég held að ég segi þetta bara gott og takk kærlega fyrir komuna. Takk.